E ciut, soi chi che cambi l'astic des mudantes chi, parcè che tocje recuperâ par dut, no? Si tire indevant miôr che si po, chi ve. Ma de fat che il me om puar al è lât in pension, che al à chê minime che podìn tirâ indevant. Sì, a varessin l'ort, ma ciut, a fâs un pôc, parcè che a soi plene di dolôrs, ai le siatiche par ca, le schene par là, dolôrs tai braçs di pediatrite, ce si, pediatrie, cemût si disi là, no sai nancje dî jo, ve. Insome, ai metût solo un pôc di sedino, cuatri savôrs, un ninin di rosmarin, juste par vê chel ninin propite, no? Di tirâ indevant. A vevi cjotes ancje cuatri gjalines. Ma se tu savessis le blave trop che a coste, a soi lade tal mulin e ai domandât trop che al vigneve cualchi chilo. Mi son colâts i braçs, ai dite: Dio, no mi conven tignî les gjalines, mi vegnin a costâ un patrimoni. Ai scugnût tornâ a vendiles, ma de fat che ai tornât a cjapâ ce che ai spindût par cjoles. E alore sâtu ce che a fâs? A voi là de verdure, li, sâtu li che a vendin naranzes, melus, ta chel negozi li, no? E li, cuant che nol è nissun, a stoi atente di dî: se mi dà chel sac là che a butin vie, che a scartin, sâtu, les fueis de salate, che il cucin un ninin masse fat, chel meluç che al è dut macât li, che tu lu viodis che al è març mieç e mieç no, e mi fâs dâ chel sac li. Dopo, cuant che a ven a cjase, a tiri fûr dut, a rivi a tirâ fûr un ninin di ladric, sâtu, mieç meluç, un ninin di carote. E tocje recuperâ cussì, ve, se no no si sa cemût fâ. Ah, Diu, Diu. Cjale mo, vioditu chi, ve, a vevi le vere, a vevi le vere che a ere ancjemò chê che mi eri sposade, sâtu dulà che le ai? Le ai portade in vie Marcjât Vieri, le ai metude impegnorade li, che a vevi di paiâ l'IMU e no savevi cemût che a vevi di fâ. E cussì a je ancjemò là, e jo mi vioditu, e par no lâ vie cence, e ai un filistrin là che al somee dorât, sâtu, di chel di ram, no sai, che te cantine. E a met un ninin di chel, in mût di fâ viodi che ai le vere, parcè che mi vergogni, jo le ai simpri puartade. Cjale tu cemût che a sin ridòs, cjale. Sì, chi par esempli ai cambiât l'astic des mudantis, a je une robe che si faseve ancje prime, ma cumò di plui, parcè che les comedie, ancje che a ridin ca, vioditu, les ai ratopades fin cumò. E ai un ninsûl che a scugni dîlu ben planc, no si po, al dì di vuê parcè che ti ridin, ma ai scugnût tornâ a meti i blecs, come cuant che eri piçule, che a vedevi me mari, me none, che a blecavin i ninsûi, e jo cumò a scugni tornâ a fâ compagn, no volêso crodimi, cjalait, al è ca chi, cjalait. E il me om, se savessis, par podê vistî chel puar om li, savêso ce che a scugni fâ? A mi dan, e ai scugnût domandâ i vestîts a me cusine che e jere muarte l'om. Ma no sole une, a dôs trê cusines, e ai il capot, maiis, bregons, i bregons ju ai stranzûts daûr e scurtâts, les maiis les ai cusides un ninin di ca e di là, ma insome, parfin les scarpes, e ere dute robe biele. Però dute di muarts, se a vedès il me om, al è vistît che se lu viôt un, al dîs: "Ma cui isal chel li? Al viôt il muart in pins." Cjalait cemût che a sin ridòs, cjalait. Par no dî di un viâr, chi a scugni lâ ator pe cjase, lu dîs ben planc, cul capot, vedêso, maiis une parsore chê altre, e dopo il capot, e dopo tai barcons, cuviartes par ca, ninsûi par là, parcè che a entrin fessures, al entre un aiar che mai, che se mi ven cualchidun che mi sune il campanel, a scugni tirâ vie svelte par no fâ viodi chi che a disin se vendìn peçots o se vin le cusine. viôt nie di ben, e ai pôre, ai pôre che a vedin di tornâ come che a erin tornâts i nestre mari, i nestre pari. Vedêt, lis bancjis nus mangjin sù dut, nus domandin, Diu nus vuardi. E dopo nô si vedìn plui puars, i siôrs, a varìn di lâ là dai siôrs a fâ vores, come une volte, e jo cumò no pues, no mi sint tant di lâ. Ma i nestris fîs varan di lâ a fâ lis vores, a fâ servizis, come une volte, e di gracie di cjatâ di lâ a fâ servizis. Ah, se anìn indevant cussì, ai pôre che a vedin di lâ nô a fâ lis badantis in Polonie là, parcè che vêso viodût cemût che si è evolût, si dîs par talian, chê peraule chi par talian, parcè che in furlan a è une altre maniere di dî, cemût che si son, sì, cumò no sai nancje jo chi cemût che si dîs par furlan, parcè che chi a cjacarin ducj par talian e mi soi ancje smenteade cualchi peraule di furlan, ma cjalait vuatris. E a vin di lâ a fâ nô lis badantis là, ai pôre che al ledi a finî cussì, che il Signôr nus tegni sans. Chê altre dì si sin cjatadis par câs cuntune che e je vignude a cjatânus. E alore tai discors a un ciert moment chê ca e je vignude fûr: dove ti piace andare in vacanza, no? Al mare, in montagne? Jo o soi deventade un pôc rosse, parcè che al è tancj agns che no nin vie. Cui cjacare di vacancis cumò? Al massimo a si va a Castelmonte di chi, opûr nô a disìn vie là in Gusper, là, che e je une stradute e si cjamine, ma no si pò nancje lâ li gnanca, al è masse lontan cumò, tu âs une spese di benzine che Diu nus vuardi. Par l'amôr di Diu, cjale tu, chê ca mi ven a dî se mi plâs lâ in montagne o al mâr, e jo o scugni lâ di gracie a Castelmonte a preâ le Madone che nus dedi un ninin di salût par tirâ indevant. Blecâ e tornâ blecâ. Cjalait se us conti bales. Al ai come dât fin cumò, parcè che cumò par comprâ un pâr di linsûi bisugne pensâ dôs voltis cun dut ce che a costin. Diu, mi à tocjade biele chê setemane chi. No mi sono colâts doi dincj, i voleve ancje chê. Dade fate che o vevi un pôc di farine chi, che cheste sierade soi lade a domandâ tal cjamp di Toni Cudumar là, se o podevi lâ a Cions, e ai fat un sacut. E dopo soi lade tal mulin di Nini Cjapin, chel là, mi pâr, no? Sì. E ai masanât un pôc di blave, e ai fat dut l'unviar, vedêso? E ai ancjemò chê chi, e jere une intimele, chi le ai metude chi, no? E ai ancjemò chê chi, bade fate, parcè che no pues mangjâ nancje pan. E po cun ce che al coste il pan, cumò bisugne sole fâ polente e rangjâsi cussì. Però a soi contente di une altre robe. Vedêso, ai podût tornâ a cjoli le vere in vie Marcjât Vieri, parcè che tant ben a no paìn l'IMU, cjalait ce gracie dal Signôr. Ogni tant a pensi però, ogni tant ancje mi plâs lei, no? Chê altre dì soi lade a tirâ fûr Seneca, che a mi mi plâs tant, al è l'unic filosofo che a mi mi plâs e che jo lu lei e lu torni a lei, a 'nd ai lets altris, no? Però lui, a un ciert moment, al dîs: alcuni sono soffocati dai beni, no? Sì. E le ricchezze pesano, jo o dîs cu lis mês peraulis. Sì, però jo ai dite, no? Tal me câs, un ninin, chel ninin par vivi, bisugne vê, no dîs di jessi siôrs, ma cumò cu la Fornero che no mi dà le pension, sì, a levi vuê sul gjornâl che il 5% delle famiglie arriva fino al 20, e jo a soi une di chês. Sì, ma ai let tal gjornâl, mica comprâlu, savêso, une volte si podeve comprâlu Cumò a scugni lâ ogni dì, s'a pues, in biblioteche par podê lei il gjornâl. E cussì, alore, sì. Ai pensât a chest, ancje Seneca, che jo sì, mi plâs tant su cheste robe chi, no? Tantes voltes ancje il me om al è apassionât tant di filosofie, che ogni tant, a fin dal mês, il frigo al è un pôc vueit, no? E si metìn a lei e a mangjìn un pôc di pan e un pôc di filosofie, e cussì si sintìn plens, almancul di chel. Alore, savêso ce che a fâs? A ten a puartade di man li cualchi libri di chei, tipo, no sai, i diaris di chei dai cjamps di concentrament, no sai se si visais li, tipo Primo Levi, Se questo è un uomo, opure Lo psicologo di Frankl, mi pâr che al è. Ju ten li, ju ten li, a puartade di man, e mi met a lei, alore dopo mi ricrôt e a dîs, bon, no a stin miôr. Chê altre dì a mi sune il campanel une nestre cognossence, une nestre amie che e je tant buine e tant simpatiche. Però dite tra di nô, a sta ben dite cuin. I viers le puarte, a ven sù dute sburide, e ai dit: «Dio, ce aie cumò, no?» Che a ere dute in premure. E mi à dite: «Dio», mi fâs, «devo andare a una cena», a fâs, sì, cun chei de lôr cubie, no? E e je vignude a domandâmi che no saveve cuâl anel meti, se a veve di meti chel diamant li che a veve comprât, mi pâr in Sudafriche, mi contave, o chel altri là, jo no mi intindi chês robes chi, al ere, spete mo, si clamave, cumò no mi visi, une volte si lave a cjoli il vueli, si clamave chel vueli di semi, ah, topazio, ecco, mi fâs: «Cosa dici, che vada meglio questo brillante qua o questo topazio?» Cjo, jo mi è vignude sù une bolidure. Sì, savê che di vê chei problemas li, che cuntun di chei li jo a vivarès 3 agns. E alore sì, cun calme, ai dite: «Bon, bon, ma cerca di mettere», ai dite, «quello che ti sta meglio col vestito, che non sia tanto appariscente.» A vegnin a domandâmi a mi chês robes li, che jo e ai le vere, i rincjins di batesim e le cjadenute di batesim, che cumò no, sì che al è oro, ma no pues metilu, parcè che e je robe di fruts, pensait vuatris, no us dîs nie altri. Cumò e ai di contâus ancje chê chi. Vuê il me om a mi à clamade tal so studi e mi à dite: «Dovresti interessarti un po' per sapere qualcosa sul computer.» Cjo, jo ai vût simpri une sogjezion di chel tramai li, parcè che par me e je stade simpri une robe misteriose, che no olsi nancje a tocjâlu cuant che a neti di polvar le scrivanie. Chel benedet di om che ai, che al à une pazience che vuatris a no savês. Alore al à començât a dîmi: «Chel chi al è un monitor.» Dio, jo ai pensât: monitor? Ce peraule ise? Monitor? Ce monade ise chê chi, ai dite tra di me. Mi à insegnât a piâ. E dopo e ai di spetâ che al vegni fûr un lusorut. Mi vegnin fûr scjatutes, disegnuts. Ai fat fature chi a capî jo. Chel chi si clame desktop. Cjo, jo soi lade a cirî chi, ve chi tal vocabolari di inglês, ma chi al dîs che al ûl dî scrivanie, ma jo chi no viôt né cjartes, né penes, né gomes, né righei. Ma dulà ise le scrivanie? Ce misteri isal chel chi? Oh, dopo mi à dite che ai di sbisiâ cun chel tramai chi, che si clame mous, mous, maus, sì, che jo o capivi che al disès mus. A soi lade a viodi tal vocabolari, ma tal vocabolari al è scrit che al vûl dî surîs. Fâl che ti trai, no 'nd aio avonde surîs tal gjalinâr, che a scugni meti ogni sere il tramai par cjapâ lis pantianis, si voleve ancje chê robe chi, mo. Dopo, cun chel imprest chi, anzi, cun chei surîs chi, no? Bisugne movilu, mi à dite che i ai di movilu in sù, in jù, a destre, a sinistre, e dopo, cui sa parcè, cui sa cemût, tu âs di clicâlu dôs voltis achì e al ven fûr il file, il file, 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 sai jo ce che mi à dite sù chi. File, alore a mi à vignût sù, mi soi visade che di piçule mê none mi diseve: «Frute, ven, ven ca cun me, judimi a filâ un pôc chi te gurlete.» Ma jo no capìs plui nuie, a soi dute stupidide chi. Dopo mi à insegnât a lâ in internet. E dite: «Internet, net, che chi a je sigûr une robe par netâ.» «Ma no», mi à dite, «a tu puedis viodi cun internet dut il mont.» Po, ce robe, si dite jo. Viodi dut il mont ta chê scjate chi? Anzite, viodilu, a mi à dite, in YouTube, YouTube, YouTube. Alore i ai pensât che a sedi robe di tubos, ma chi jo no viôt nissun tubo, che a sedi robe di idrauliche chi. Al è che no ai voie di fâmi viodi cussì indaûr. Dopo, simpri il me om, a mi à dite: «Se tu âs voie di metiti in colegament cu le int de Australie, de Americhe», mi à dite, «di scrivimi a Facebook, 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 eco, chê robe li, no?» Alore i ai pensât: «Face, face, buc al è libri, face a je muse. A ce aio di meti le muse chi, alore, jo cumò?» Dopo mi à dite che ai di cjatâ. Ma cui aio di cjatâ? Ce aio di cjatâ? Al è mê tant che lis venis varicosis e le dentiere che mi ven di ridi, osti. A mi à dite dopo che al à fat un sito, www Mondocrea. Ma ce robe ise chê chi? Ise une peraule napoletane? Www. Ma se al à fat chest sito, covente lâ dîlu se si à di stâ sito? Si tâs e vonde? E ai, us dîs, e ai un cjâf come un zei. E ai tant di chel mateât chi intor a chê specie di machine di scrivi chi, e ai scombussolât sù ducj i files, i files, e savêso ce che al è sucedût? Il me om a si è tant rabiât che i ai dut ruvinât sù chi, che a mi à dite: «Lasse, lasse stâ, femine, che al è miôr che tu ledis a plantâ verzis tal ort.» E vado spesso al cimitero. Purtroppo vedo tanti miei conoscenti che son passati già dall'aldilà. Anche i prezzi delle tombe sono aumentati a causa del costo della vita. Comunque è un cimitero veramente speciale. Se ne vedono di tutti i colori. La domenica pomeriggio mi capita spesso di andare a fare una visita alle tombe. Non c'è anima viva ed è un silenzio di tomba. Vedo la tomba di Casimiro, che era un mio vicino di casa. Era un tipo molto permaloso. Pensate, sotto la fotografia ha fatto scrivere: «Che cavolo guardi?» Più avanti vedo la tomba di Giovannina. Era una signora così, come dire, ipocondriaca, ma pochi le credevano. Sapete cosa ha fatto scrivere sulla sua tomba? "Ve l'avevo detto che stavo poco bene." Più avanti c'è la tomba del mio medico curante, ma non andavo quasi mai da lui perché era un incapace. Sulla sua tomba c'è scritto: "Qui giace colui per il quale molti altri giacciono." Romeo, il marito di una mia conoscente, era così avaro che per risparmiare sulla fotografia si è fatto seppellire con la testa in fuori. C'è anche la tomba di un becchino che viveva in un paesino di montagna dove l'aria era molto salubre, dicono. Però, poveretto, mi hanno detto che è morto di fame perché nessuno moriva. C'è anche la tomba di Procopio, che si è suicidato. Ha fatto scrivere: "Nella mia vita ho sbagliato tutto, tranne il colpo di pistola." C'è anche la tomba del mio geometra, uomo retto, dopo una vita lineare, morto in curva. Passo poi davanti alla tomba di Antonio, che era uno statale e non faceva un colpo. C'è scritto sulla sua lapide: "Qui riposa per la seconda volta Antonio Spezzani." Poi vedo la tomba di Tonnino, che era un uomo saggio e pensava spesso alla morte. "Non siate tristi, vi ho solo preceduto." Metto volentieri un fiore anche ad Angelo Cherubini, che era una persona molto religiosa. Credeva molto nella resurrezione, nell'aldilà. Pensate cosa ha fatto scrivere sulla sua lapide: "Torno subito."